Halo teman-teman, hari ini aku mau mukbang mie kuah 2 kali spicy ya teman-teman. Ada ceker mercon sama telur. Sebelum makan berdoa dulu. Allahumma barik lana. Amin. Mari makan teman-teman. Minum dulu. Bismillah. Langsung pedas. Maaf. Ceker.
pedas nikmat. Ah, hmm. Ah, pedas teman-teman. Alhamdulillah sudah habis minyak. Terima kasih untuk kalian semua yang sudah nonton videoku sampai selesai. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.